ngcono xa kunothiwa bra umuntu nje uhlala kude kwindawo ozaba wedwa nje ungabi nameza ukhelewe ebadiko meza badiko meza chuku xa uhleli phambi kwaba ulake uhlelisene nabantu chuku luba luninzi bra into eyenzekayo apha kufika le ndoda apho uDost izolo mos le ndoda lena ipassword yam iyayazi ndiqhela uyicofa phambi kwayo iyayazi ende bendiyifakele efowunini yayo ndashiya umyalezo into yokubana ngaba angaze alogise omnye umntu okanye askenise omnye umntu phaa ngaphandle singamaziyo yabo sizawukwazi uba umzekelo thina abantu bazanayo yabo siyazi le password silogisane thina sodwa yabo nothi uba mayibethu hayi tukutuku izolo nanku apha uDost esithi nefowuni yomnye umntwana mazi kwalo mntu lona pick up asesithi uyandixelela ke phofu uba yoyakhe and ndiyayazi ke phofu ifowuni yakhe uthi ndimbethele ipassword ndiyamxelela uba no andithi uthi ufuna ulungisa iWhatsApp xa izama uyilungiselela le nto uyabo uzabona uba uzama undibetha ngesilolo yena yabo indlela zoba makathini le password ndiyifake kulo mntu azokwazi umane aqhubeke ezilogela sekwakhe lo mntu ndabona kuyiwe kuye mhlawumbi okanye uyayithengisa le password thizeni hleze mhlawumbi uyayithengisa so ufuna ningothuki xa ibona umnganakhe ezoma phambi komnyango eloge kule Wi-Fi yabo ubaze ndiqonda uba ngoku befuna ufaka uWhatsApp bendimlogisile yabo kanti akayazi uba nokuba mna ndibhadlela apha entloko ndivukile ucimandlele yes ucimandlele nyani undenza ibhari lam jita undenza ibhari lam jita because ndiyamxelela ngoku ayiphetheyo le fowuni uba uyabona andithi mosuthi ufuna ukulungisa uWhatsApp yabo then njengoba ezalungisa lo WhatsApp mos uzawuthenga idatha elam lithi waye engamlungisi nganadatha azayithenga because sezathenga idatha iWhatsApp yalungiseka ngedatha xa acimba uyashayashaya acimba ubhadlile sensho like yena befuna uloga yena adownload izimovie zakhe ufuna udownload WhatsApp yena nto nalapho sisilolo eso le nditsho asisilolo manje siso kanjani hayi ithole lipaper indawo napha uyafumana nje apha ephasejini xa ujika nje ukuthi hayi lena andiyazi ufunani jonge lezinye nansi mhlawumbe befuna uWhatsApp acole labantu abakude ihlobo zakhe so cha yena kube ngoba hayi ndifuna ulungisa uWhatsApp ndundundu ayo yakhe la phone ayo yakhe yazi ude wanento ethi kum xa ndingavumi ndisithi anizomfakela wathi asuka ndayazi le password ndizayifaka yabo wathi ndizayazi le password ndizayifaka ndamyeka andabi nangxaki ndamyeka nginamxelela uba into endizawuyenza ndawuse nditshintshe ipassword yam naqha ndimvelisele nje loo nto yabo ndabona uba ucima ndiyadlala ndayitshintsha yathi xa sebuya ke ngoku ezongena kule yakhe ifowuni ayisangeni kwanyanzeleka ke ngoku ephinde wabuya kwezapha kum ndabuya ndamxelela into yokubana ngabo uqale wandidelela ndimfakile kwiWi-Fi andimmonelanga ndimfakile kwiWi-Fi la mathumbu esotyekiseni yazangisi Dost anenza ngantoni na
Hayi yanimosha la ndoda le. Hayi yanimosha. Iwasa ndivimbi password ndiyayinika. Andivimbi. Qha ke ngoku andiyazi uqhubekana apha kuyo la ndoda. Iyanimosha kakhulu. Iyanimosha straight. Because ngoku ngose nemkhuphile nditshintshe password ubuye uzoblame mna ngoku. Nabo. Ublame mna xa sendimxelele into kubana ngabantu basakwazi umfakela kwakhona because ndimfakile kuqala yena kodwa ufake ingingqi yonke yena khona kusizingingqi yamsola uyayithengisa le password ndiyasola uyayithengisa le password and utsho phantsi kum utsho phantsi kum hayi anengqadi andambona dost nengqadi utsho phansi apha kum. Bityebile manje ndala lenyama ngamathumbu. Yes. Sakubethela isakutyeba kwala mathumbu. Hayi. Kathi kwakudost uthumela iimbuzi zakhe. Uthumela iimbuzi zakhe ngayenza lento leyo. Zisigalele into apha kule nyama ziyityayo. Awule. Ngame ngochuku ngame namhlanje mbamba apho mhlekazi ithi nale umuntu ineqhagi la kwam umuntu yazazimoshele nxaba zimoshele mntam ne-Wi-Fi nindivimbile nam ndinivimba itoilet ndivimba ukuchopha awuzuchopha tu ndiyakwazi ke wena zicingele ndikwazi straight ebunakudlalwa ngebenje ndikwazi ncam awuvani noomesa abaninji wena awunayo enye indawo yonke eyangasese funeka ubuye uzoncenga undinike iphasiwedi ye-Wi-Fi ndibuye ke mna ndikunike isikhiya sakho awuzusiva ndingekayifumani i-Wi-Fi eyona ndifunayo uba mandicenge wena mna mandilale ndine-Wi-Fi yakwakho iphasiwedi hamba mntu yakuthi uyandinukisela futhi noba uzimoshele noba uzimoshele uhamba kakuhle ivumbo lishiyapha alo nezi gqibelisile soze ndiyifumane ndingubani mna ndiza kugezeleka emhlabeni akayehova hayi umhlolo ngaka uyatshaya mosiloidness ne ambulale ungakanani ugxarha kuye bulale ya kwi-MI xa nzothulodi iyabheda ngcono undizi watshana nayo xa nzocisha lo ema ifeka medle qha yathanda uzibasela umed uzibhizi hlanye uzibiza iginza loo nto seqaphela thanda ufanisa abantu nawe nobhigi nowufuna ifame ngoba uxhiza gatswini thanda uziphakamisa ngefensi zikabhigi wena useless ngaphandle kwetyuna zifili kwalo autotyuna cisha ndoda kho yakho give apha kwispazi yoqabhi kwitsho nothonado ndelela i-albino kodwa yiyo